Impossession primitive. Second mouvement. D'avant néolithique, plantes, animaux et eau me tutoyaient, et d'avant néolithique, air, soleil et insectes me permettent en ce monde passage et existence. D'avant néolithique, organes vitaux transformés en forme animale par le moyen de peau séchée à l'air du vent et brûlés au soleil, oxygène et combustion, échangeant cellules, carbone, atomes et azote, avec plantes, terres, animaux et eau. D'avant néolithique, plantes, animaux, eau et terre, m'échanger, m'intérioriser, m'extérioriser en toutes choses, paraître est mon dernier souffle, était le premier souffle d'un corps autre, d'un corps faune. D'avant néolithique, rien ne me demandait dissemblance et critères. J'étais le rêve de la fourmi et le sommeil du bambou. J'étais la mémoire du plomb et le mouvement de la lumière. D'avant néolithique, vivre ce qui était été, et faisait vie avec d'avant néolithique, me tutoyer en toutes choses. D'avant néolithique, le travail du rêve de Castor offrait au corps une hutte pour un squelette mobile, des vibrisses pour s'orienter dans la nuit de ma conscience. Dans le rêve, il me regardait comme un soi, je le regardais comme un soi, et non comme un cela, et il faisait de mon corps un lieu habitable. D'avant néolithique, la sève de la plante rusait une extension du corps mien pour une extension des corps leurs au corps mien, sans distinction, et cela faisait de mon corps un lieu habitable. D'avant néolithique, la bouche des plantes et leurs paroles n'étaient pas une question. Toute chose était rêve, oxygène, carbone, et le sol contenait l'image et la trace de notre passage. C'est une âme qui travaille, et il faisait de mon corps un lieu habitable. D'avant néolithique, nulle bouche en distinction, nul poumon en distinction, tout souffle par toute chose ouverte et respirante pour toute chose ouverte à la circulation de la matière, et cela faisait de mon corps un lieu habitable. D'avant le néolithique, l'homme se voyait pas en toute chose, mais toute chose offrait à l'homme un signe dans lequel se voir, et cela faisait que les vies n'étaient pas contre les vies, et cela faisait de mon corps un lieu habitable. Quand d'après néolithique, à ce jour, je suis devenue en extinction égale à l'ours polaire, de ce néolithique persistant en ce jour, quand nager et travailler sont un programme, par quoi on meurt, l'ours et moi ne sommes coupables de ce qui instruit un crime pour faire procès, et cela fait de notre corps un lieu invivable. Quand l'ours polaire et moi, se noyant de fatigue sans banquise, pour sol lui innocent comme notre forme de vie, petite, exterminée par le néolithique et l'ontologie naturaliste, qui n'est pas nous, ne nous ressemble pas, mais entre dans nos corps, avale nos têtes et crache nos organes, et cela fait de notre corps un lieu invivable. Quand mon souffle et les mots que j'écris et que je dis disparaissent avec les oiseaux, abeilles et champignons. Et que je dis disparaissent avec oiseaux, abeilles et champignons. Quand ce que je dis est dit par le mouvement de l'eau que je bois, ce qu'elle me dit je le souffle sous forme de signe. Quand elle entre en moi et nourrit de paroles anciennes et hydrate les cellules, ont un échange avec celui qui a pleuré, celui qui a sué, celui qui a uriné, celui qui a parlé. Quand de notre espace une terre sphérique au mouvement infini, quand nous regardons vers l'extraplanétaire, hors d'ici pour chercher de l'eau, une présence, un nous autre dans Mars la rouge, un humain, un ami, me dit, me raconte l'histoire ancienne, mémoire oubliée. Nous sommes venus de là car nous avons asséché, appauvri, exténué les sols, d'elle Mars la rouge, notre passé.
Ce que je te dis, écris-le. La nuit dans mon sommeil, une musique me réveille. C'est un son très ancien que produisent mes cellules. Ce que je te dis, écris-le. La nuit dans mon sommeil, mes cellules font de la musique. Elles écrivent le poème qui poursuit nos naissances. Ce que je te dis, écris-le. Maintenant tu sais, je respire et tu passes en moi et m'habites. Où que tu sois, mes cellules poursuivent un bruit. C'est une musique qu'elles font avec tes cellules. Et tu as besoin que je parle pour que tu entendes le silence, car le silence a besoin de nous. Ce que je te dis qui a été écrit, inscris-le. Le soleil ne parle pas, il n'a pas de bouche. Le soleil parle, je suis l'image réfléchie de sa bouche. Je suis le rêve du soleil et il me fait bouger. Je suis le rêve du soleil, écris-le car il m'écrit. Il me lève et m'endort, je suis un rêve qui me précède. Il joue en moi sa musique, mes cellules quand je dors font un bruit qui me réveille. C'est très ancien, c'est une musique, un son dans l'espace qui poursuit le poème. Je suis le rêve du soleil, et ce que je te dis qui a déjà été dit, écris-le, car je suis ce qui sort de la bouche, et cette bouche est le reflet du rêve du soleil. Je sors de moi par la parole, et cela choisit de devenir dans le monde. Nous sortons de nous par la parole, et j'entre dans ce moi que j'ignore par l'écrit que tu traces, est un rêve du soleil. C'est une musique que tu parles en moi. J'entre dans ce moi que j'ignore et le poème va vers ce qui ne lui rappelle rien. Un son ancien que les cellules émettent, la lumière et l'air, l'instrument qui ne se possède pas.